аибашьра аветеранцәа. Ҳдырраҭара темас иамоуп Аԥсны аҩныҵҟа абџьар ахархәара, абри аҩыза атема ҳамоуп, убри аҟынтәи еиҳа аморалтә зин змоу убри алацәажәара ҳәа иҳаԥхьаӡеит аветеранцәа. Убри аҟынтәи уаха шәызтәу апартиақәа шәзыдгыло ҳәа акәымкәа, аибашьра аветеранцәа раҳасабала ааԥхьара шәаҳҭеит, уажәы ателехәаԥшцәа ишәсырдыруеит абри атема иалацәажәарц иаҳзааиз азусҭцәоу: Аполлон Шьынқәба, Марина Барцыцԥҳа, Нодар Ҵәыџьба, Иполит Лагәлаа, Виачеслав Кәакәасқьыр. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Аԥсны аҩныҵҟатә ашәарҭадара аганахьала иахьа абџьар ахы иақәиҭны ахархәара амоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳара ажурналистцәа абри атема шьҭыхуа. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзгьы, иара аибашьра анеилгаз ашьҭахьгьы ижәдыруеит, ирацәаны амашәыр ахылҿиаахьеит, имаҷу агәнеибархара иахҟьаны абџьар ҭҟьар ауаҩы дашьуеит, ирацәаны атрагедиақәа ахылҵхьеит. Ачарақәа рҿы автоматла ҳхысуа, уахынла ақалақь аҿы ҳхысуеит, егьырҭ араионқәа рҿгьы ус иҟоума ҳаздырам. Сшәазҵаарц сҭахуп, шәа шәгәы ишԥаанаго, абри апроблема хәыцума, мамзаргьы шәара шәхаҭа ишәԥылахьоума, абџьар аныҟәгара змоу, измам, аб иабџьар аԥа икуа, абас акалашәа, ишԥашәасҳәари, ԥҟарада абџьар ишакәым ҳхы иаҳархәо ҳалагазшәа ҳҟалеит, ииашоума? Шәгәы ишԥаанаго, Аполлон, уара ула ҳалагап, уара ишԥоубо абри? Ари азҵаара ахь ҳнеиаанӡа, иара абџьар ахаҭа аԥсуаа рыҩныҵҟа ҭыԥс иааннакылоз, Иҟалома убри азҵаарагь ҳалацәажәоит ҳаԥхьаҟа, аха апроблема ыҟоума? Ара ахы мҳәакәа уҳәаӡом, аԥсуаа еснагь абџьар, ари баша-маша акәӡамызт. Абџьар аԥсуа дыцәазаргьы ихчы иаҵан, дныҟәозаргьы имӷыҵран, драшәозаргьы аҵлаҿ икнеиҳауан. Ара ахархәарагақәа рацәаҩны иамоуп абџьар, ашәа рыццара, алаҽырбара акәӡамызт, зегь раԥхьа иргылан, аԥсуаа абџьар хыхьчагас ирыман. Ишдыру еиԥш, аԥсуаа ҳҭоурыхаҿ есқьынагьы ашәарҭадара ыҟан. Аԥсны, ишырҳәо еиԥш, аԥшӡа зегьы дырзеиԥшуп. Аханатә аахыс зқьышықәсала иуԥхьаӡозар, шәышықәса ахы иақәиҭны еибашьрада Аԥсны иҟамлаӡац уаҩыза аамҭа. Убри аҟынтә аԥсуаа абри абџьар ихәышҭаара еиԥш ҳаҭыр ақәиҵон. Иԥсы злеихьчоз, иԥсадгьыл злеихьчоз аҳаҭыр дуӡӡа ақәиҵон. Иԥсы иаҵаҵаны иныҟәигон. Уи ишабалак иҭигаӡомызт, ишабалак ахархәара ҟаиҵаӡомызт. Абџьар анҭига дхысыр иаҩызан. Аха уи ажәытә традициақәа роуп. Уажәтәи ҳаамҭаҿы аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа аҽаԥсахуеит. Убри ауаҩы ихы аирхәо амыругақәагьы абџьаргьы налацан, техникоума, иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа ҳцацыԥхьаӡа, иаргьы рацәахоит, ахархәарақәагьы даҽа формак аанахәо. Аха абыржәы иаҳхысыз аибашьра иаҳнарбеит, иара ада ԥсыхәа шҳамам. Уи закәи? Ишәгәалашәасыршәарц сҭахуп, абра итәоу зегьы еибашьуаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа сеидроуп. 92 шықәса рзы, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ҳҭагылт. Шықәсык аҟара шагыз, аԥсуаа зегьы абџьар ҳалхын. Иҳалган. Агырцәа ирылгамызт, ақырҭцәа ирылгамызт. Ҷыдала аԥсуаа ирымаз ачашьыга инаркны абџьарқәа ҳалыргеит, иҳамхны ҳшыҟаз аибашьра ҳанеит. Сара иахьагьы сазхәыцуеит, убри абџьар ҳалгамкәан иҟазар шаҟа ԥсҭазаара еиқәхоз. Шаҟаҩ аҿар абџьар азыҳәан ҳәызбала ицоз, абџьар имазар аҳәызбала абџьар аазгоит ҳәа дцаӡомызт. Аҳәызбақәа рыла ицаны, Уахынла еиҳарак иқәылан, уаха акы ааргон, уаҵәы уаха, уаҵәы ашьҭахь уаха ааргон, изымхынҳәуазгьы ҟалеит. Ус анакәха, аԥсуа ԥсҭазаарас, хыхьчагас имоу абџьароуп. Ҳара абџьар алхра, аԥсуаа рылгара атема шьҭаҳхырц акәӡам. Алгара. Ҳара, шәара шәгәаанагарала, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан абџьар, убри аԥсадгьыл ахьчара уи темакоуп, абџьар ахыхьчара, ауаҩы дуқәлар, уи даҽа зҵаароуп, ижәдыруеит. Славик, уара ишԥоубо абџьар иахьа ахархәашьа, ишԥаҟалеи? Иахьа уи нас есқьынгьы иҟан абџьар ишахәҭаз зхы иззамырхәоз ажәытәгьы, аха абраҵәҟьа Полон ианиҳәоз иҳәеит абџьар шҳалыргаз аибашьра иалагаанӡа. Аха до конца аҵыхәтәаны изеимҳәаз, абри абџьар злыргаз арегистрациа змақәаз роуп. Ашәарыцак агәакьы, нас егьи ҳәа иааз зегьы арегистрациа змаз зегьы рылыргеит. Убри изаҵысшьо убриоуп, ҳара уажәы, нас, ус амала зегь рыла ишеиӷьу аҳәынҭқарра аҟны, Америка шаҟа миллион бџьар рымоу, лавка цыԥхьаӡа ирҭиуеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирымоуп, азин ыҟоуп абџьар анкылара, аха уа, нас, иашьцылахьеит иара убри ахархәашьа, аҽалахьчагас ауп иаҳарак изрымоу. Ҳа ҳҟны, ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала макьана, аиқәышаҳаҭра Қырҭтәыла ҳара иҳабжьаҳҵаанӡа аибашьра цоит ҳәа иԥхьаӡоуп ус, юридически, да. Ҳара кәаԥ ҳаргылаз џьысшьоит аибашьра, ҳа ҳаиааит. Уи ус ҳаиааит, аха дара макьана, дара реваншизм нымҵәаӡац, просто амч рымам акәымзар, иахьагьы рҽеиқәырымкӡац. Адоговор анапы аҵаҩымкәа аибашьра еилгеит ҳәа иԥхьаӡаӡам. Нас ҳара, нас ари аҳәынҭқарра дуқәа реиԥш, ну, иахьӡу, абри расстояние дуқәа ҳамаӡам, ара ҳара Егры иаахшәеит, Очамчыра сааҭк ала иааиуеит, сааҭк иқәхар. Ҳара ҳаҩуа абџьар абаҟоу ҳәа ҳашьҭалар акәу, ҳабџьар шьҭыхны ахьчара ҳалагар акәу? Аибашьра ианалагаз, аибашьра иахьалагаз аасҭа, ауаҩы игәы ԥызжәоз, нас уҳәынҭқарра шыхьчатәу, уқыҭа шыхьчатәу, уҭаацәа шыхьчатәу, ухы шыхьчатәу удыруеит, аха излоухьчан умам, еицәоу акагьы ыҟаӡам. Ахаҵа, баба дуӡӡа, сара аибашьра ианалагаз 37 шықәса схыҵуан, ну, абри урысшәала уҳәозар, такое бессилие, это угнетало, бџьарк ҳаԥшаанӡа, аха нас уажәы ҳара бџьарк ҳаԥылахьеит, аибашьра ҳаԥылахьеит бџьарда, уажә даҽазнык ҳаԥыралар ҟалаӡом, иҳахшаз роума, ҳмоҭацәа роума? Абџьар рымазароуп, уи, ари атоталитартә режим анааз, Советский Союз, убысҟангьы абџьарқәа рыман аԥсуаа, арегистрациа змамызгьы ашәақьума, гекома, карабинума иҵәахны ирыман ирацәаӡа, иаҳарак абри аҿаҩа ақыҭақәа рҟны уи ашәарыцага егьыс, аха абџьар аԥсуа есқьынгьы пату ақәиҵон. Уи аныҟәгашьагьы идыруан, ҳәарада, аха абџьар есқьынгьы ирыман. Уажәы ҳҭагылазаашьа макьана иӡбаӡамкәа, ҳара нас Урыстәыла ҳазхарҵеит, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳазхарымҵац, ООН ҳаламлац, ақырҭцәеи ҳареи аиқәышаҳаҭра ҳабжьаӡам, абџьар аҟазароуп. Арегистрациа аҳәынҭқарра иҭышәынтәалоу аҟны уигьы аҟазароуп арегистрациа, избанзар, нас аӡәы ацәгьала ҟаиҵар, иаразнак дызусҭоу иара апочерк амоуп, иара абџьаргьы, нас агильза, ахы, егьи урҭ аилкаара азыҳәан арегистрациа амазароуп, аха аԥхьан абни Аполлон ииҳәаз иацысҵаз арегистрациа змаз зегьы абџьарқәа ҳалыргеит убысҟан. Убри ҳмыхьырц азыҳәан абра хәыҷык иазхәыцтәуп. Амзар, абри, ишԥасҳәари, апорядок шԥаҟало, ишықәҵатәу абџьар ажәлар ирылоу. Са сақәшаҳаҭуп, аха ишԥа? Убри азоуп, шәа шәгәанала ишԥақәҵатәу? Ну, уажәы ас иааҿахҵәаны иаразнак уҳәара цәгьоуп, исымҳәеи. Изҭаху зегьы иныҟәигар ҟалома? Зегьы арегистрациа змаз абџьар рылыргахьеит. Уажәы нас еиҭа хәыҷык абраҵәҟьа абри азҵаара нышьҭыҵуа уааззырхәыцша. Ара уажәы нас абра хԥа-ԥшьба тема ҳалоуп уажәы аҵыхәтәантәи амомент азыҳәан ара абри абџьар иахьа ҳазлацәажәо, ИКЦ иахьа знапы аҵарҩыз, двойное гражданство, продажа недвижимости, иара ауаа иргәамԥхакәа ҟало. Абарҭ зегьы ианеицгыло азҵаарақәа одновременно, да, усҟан ауаҩы даазхәыцыртә, аума даацәнаршәартә еиԥш, избан абыржәы абас изықәгылеи абарҭ азҵаарақәа ҳәа ауаҩы дархәыцуан. Уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҟамыз, Авариақәа иаҳа ирацәоуп, амашьынақәа рымаҳкып, абџьар Аҩбагьы еибакапануеит бжьаҳа. Абџьар иаҟало аасҭа авариақәа иаҳа ирацәоуп. Азҵаара уи, азҵаара уқәлаӡамкәа, абџьар азҵаара зықәлаз ауаҩы даацәнаршәартә, даазхәыцыртә иаалеит. Урҭ, Иполитика ишԥаанаго? Сара аханытә аахысгьы нас, аԥсуа нхаҩы, аԥсуа, ихаанытә аахысгьы хыхьчагас иман абџьар. Иахьа рҩыза азҵаара ахьықәгылоу сара сгәанала, иҟоу аҭагылазаашьа абас еиԥш, иаҳҳәап, амашәыр ацуп абџьар есқьынагь. Абџьар ажәытә Совет Еидгыла аныҟаз аамҭа азыҳәан уи арҳәы зҭоу акәым, егьи ашәарыцаҩ агашәакгьы, иаҳҳәап, аҩны иҵәахны иумазар, убри аҭыҳәҭа иҭаҵаны иҵәахны иумазар акәын, ахәыҷума, ддуума, ишабалак, иаазгәаԥхалак, днеины, иаашьҭыԥаан дыҩны ддәылҟьартә еиԥш акәымкәа. Избан акәзар, уи, ҳәарада, убысҟан уи зыҟаҵазгьы убри акәхарын, ауаҩы, ауаа зегьы анацәкьарақәа иҟароу уаҳа ауаа зегьы рҟазшьақәагьы еиԥшым, аӡәы дыццакуп, егьи хәыҷык ичҳара ҽакала иҟоуп. Убыс акы, гәаӷшақәак аашьҭыхны, лассы ахәыцха иамраӡаӡакәа иус дахьнамыгӡарц азыҳәан акәын аҭыҳәҭа иҭаҵаны изрымаз. Сара сгәаанагаралагьы иахьатәи аамҭазгьы абџьар, ҳәарада, иҟоу Аԥсны макьана иҭышәынтәалоу аҭагылазаашьа аныҟам аамҭа азыҳәаны, абџьар аҭахны исыԥхьаӡоит, амала иара ахаҭа абџьар убыс иҟазароуп, иҟьаланы иҟоу акәымкәа, иара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿоума, аҩныҵҟатәи аминистрра аҟәшаҟноума инеины иара иҭаҩны, иҭаҩуа абџьарқәа иҟоу ахьыҟоу рдыруа иҟазар бзиоуп. Уи Иҭабуп абас шәпозициа азыҳәан, Виачеслав, ухаҵкы, абри иуҳәаз азыҳәан азҵаара зцәыраҳго. Зынӡа мышкы ҩымшгьы ҵӡом, ауаҩшьрақәа ҟалеит. Иполит ишиҳәаз еиԥш, амаҷ еимакны ҳақәибахуа, аибашьраан заҟа иҭахаз раҵкыс, абарҭ амашьынаҿы амашәырқәеи, ҳара-ҳара ҳӷыӷеибагара иахҟьаны, аҳабла ҿыц аҿы иаҳәшьа илгәыдҵан дишьит, уи иара абџьар аибашьраҿы иигаз бџьарума? Ара иҟалеит хымш, ԥшьымш раԥхьа абас абри амаҷ азыҳәан нас, аилибамкаара иахҟьаны имариахеит ауаҩы ишьра. Абри азыҳәан ауп азҵаара зцәыраҳгаз. Уи нас уигьы ишԥаҟам? Аха абраҵәҟьа нас, ну, гребёнка ҳәа зегьы изыҳәан акәым, уи ҳара абра еибазымдыруа ақыҭа аанома, аҳабла, ақалақь аан уахьынхома, абџьар зыхәҭоу изыхәҭами приблизительно иаҳзымдыруа ҳаҟаӡам. Нас убри аҭыԥ иқәҵатәӡами, мамзаргьы изҭаху зегьы алахысуама? Абџьар арегистрациа аибашьра ашьҭахьгьы иалагахьеит, шәгәалашәо? Иаамыз ԥыҭҩыкгьы, ԥыҭҩык иҟарҵан, аҭаргалара иахьагьы ыҟоуп, аха иҭаргалом. Иҭаргалаӡом усҟангьы, нас аԥхьа активно шәилалаган, ну, идаҟәымҵӡац, аха шьҭа шааҵуа, 15 шықәса мҵӡо, 15 роуп иҭагала изхыз, ну, 15 иаҳауп, аха нас ажәа аҟынтә исҳәо. Ицәгьахеит, избанзар аӡәы ишимоу ирдыруазар иҭахӡам, аӡәы дацәшәоит, акала ҟаиҵахьоума, ну, я не знаю, по какой причине, аха ицәгьахеит аҭаҩра. Уажәы иалҵуазар, уара мап зҳәода? Аха абри ҳара ҳшәарҭара иаԥырхагамхозароуп. Абнаҵәҟьа сара ԥхьан изысҳәоз арегистрациа змаз зегьы ҳалыргеит ҳәа, убри ҳмыхьроуп. Ҳара иҳалызгода шьҭа, ақырҭуа ара еиҳабыс дыҟоума? Уи иҳалызго сыздыруам. Марина? Абыржәы иҳахәаԥшуа убыс ргәы иаанагоит абарҭ, шәыпату схы иқәуп шәара. Ҳабарҭ ааизан иахьа абри азҵаара шьҭырхма ҳәа. Ари азҵаара азакәан, абџьар изку азакәан ыҟоуп. Раԥхьаӡатәи 1994 шықәсазы аибашьра анаанҵәаз, Арӡынба Владислав аибашьра цон, убри ашьҭахь даҽа хынтәгьы аибашьра ҟалеит, Гала иҟалеит, иҵегь аибашьра ҳалагылан, аха раԥхьаӡа идикылақәаз ақәҵарақәа ируакуп абџьар иазкыз, 14 шықәсазы, 107 боума аномер. Убра убас, убри, абри абџьар ахархәашьа, аҵәахышьа, аныҟәгашьа, нас адунеиаҿы шыҟоу. Убысҟан сара иахьынӡа сгәалашәо, шәаргьы иаҳагьы еиӷьны ишәгәалашәозар ҟалап, убыс иҳәон иара, раԥхьаӡа иргылан абри зысҭаху, иеибашьыз ауаҩы, ари дызлаибашьуаз ауп, иара иҷкәын изынхароуп, ажәытә ҳара ҳанаԥшәымацәамыз, асовет система аарылганы ишыргоз акәымкәа, аб деибашьызар, иара дҭахама, иԥсы ҭоума, иара ишьҭахь иҭаацәа, иҷкәын ишьҭихуа убри абџьар убыс иҟалароуп, убри азоуп ҳәа ауп изрыдыркылаз. Убри инаваргылан абри иҳаҩсыз апарламент актәи аԥхьарала ирыдыркылт азакон об оружии. Убри аԥҟарақәа ари адунеи аҿы хабалак нас еихеиԥшқәам ыҟоуп, зегьы рҿы ишану еиԥш, ахьчашьа, аҵәахышьа, аныҟәгашьа, ишазыҟоу, ухы иаурхәар ахьыҟало, амитинг аҿы инаугар шыҟамло, зқьаф ыҟоу икызар имырхыр ҟалоит, егьи, вот уи зегь уа иануп. Нас асправка ыҟазароуп, нас ихы хәыҷык аӡәы инерв ҽеиӡам, аҽынкылашьа ишышәҳәаз еиԥш имамзар ҟалоит. Уи зегьы аԥҟара амоуп, хымԥада, ахархәара ахьыҟоу ари аҩыза азакәан ыҟазароуп. Амала ара азакәан алацәажәаразы уажәы уа иалахәыз ауаа шәыҟоуп. Ҳара азакәан, иҭабуп нас ҳара уи адепутатцәа ҳалацәажәоит, аха иара аԥҟара аҭатәума? Мамзаргьы аԥҟарада, мамоу, Елеонора, исзеилымкааит, аԥҟара абар ихыҟоу, аԥҟарада, амашьына азыҳәан аԥҟара ыҟами, арегистрациа шыҟоуҵо, ишымҩаԥгатәу. Абри бара ибку макьана апарламент иаднамкылаӡац аԥҟара. Актәи аԥхьарала, актәи аԥхьарала, акызаҵәык иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, хаҭала абри актәи абыржәы иҳаицәаз апарламент актәи аԥхьара ихрыдыркылаз аԥхьатәи аварианти абри иахынӡауаз убра аҷкәынцәа ашьҭахь Ахра, абри Ҭенгиз Агрба иахьа исзааигеит, Ахра Бжаниа, Гәыбаз ицәыригеит, ирацәаӡаны ҳара иҳахәаша аларгалеит, ҳара ҳкультура ианаалаша, ҳара иаҳҳәап, арезервистцәа аибашьра ҳҭагылоуп ҳҳәеит, иашан ишырҳәаз еиԥш, аибашьра ҳҭагылоуп. Ара иануп арезервистцәа рзыҳәан иахьа Ахрагьы ҳаицәажәон, иҵегь ари са стәала, ари азакәан иҵегьы урӷәӷәар ҟалоит. Ҳарезервист абџьар, автомат иаҳҳәап, абџьар аибашьыга аҩны имазар ҟалоит ҳәа ара иануп, аха ҳаирҳәара шаҟаҩ арезервистцәа абџьар цәырызго иҳамада? Иаҳхамышҭып, ҳара ҳақәрахь ҳнеит, анҭ аҷкәынцәа арра ицаны иааз дрезервиступ, ҳаирҳәара автомат имоума, иаҳҭама? Изхысҳәаауа, ара иҵегь ҳара ҳкультура иаднацәало иҵегь иурӷәӷәар ҟалоит, азин ҳамазароуп аҩны абџьар аанкылараны ишахәҭоу, уа есхышықәса игәоуҭароуп, анаркотик ҟаиҵозар, амаҭәашьар, уи азин имаӡам, хымԥада. Убарҭ аԥҟарақәа роуп гәырҩас иҳамоу ҳаргьы. Уа зегьы ануп, уи иақәныҟәатәуп. Азакәан анагӡароуп апроблема иҳамоу ҳара есымша. Ҳара азакәан бзиақәа рацәаӡаны иҳамоуп зқьыла. Анагӡареи ақәныҟәареи. Нас алашьцылара, акультура ду ҳамамзи, убри ҳгәалаҳаршәар ҟалоит. Ҳара ҳкультураҿы уи зегьы ыҟам. Аха сара ақалақь агәаҿы сынхоит. Уахынла аҟәҟәаҳәа аибашьра анцоз аҟара иахьӡу, егьа абас ахысбыжь гоит, абри нормама, ауаа ицәоу уаха рзыҳәан? Уи дҭагӡами уаха иахьӡу зхы иҭашәаны ихысуа? Уи уахынла џьарак-ҩыџьара ихысуеит, аха абри аҭаца данаарго, автоматла инхысуа баҳахьоу, бжьба. Ҳааит атемахь, ҳгәырҩас иҳамоу. Аиеи. Абраҟа нас иҳәозар, нас сазыԥшуп. Нодар, Нодар ҳаизыӡырҩып. Са сҭаара ахьынӡеилыскааз уажәы нас, сара қәрала акәым, хшыҩла исеиҳабуп, урҭ сара алкаа ҟасҵоит ҳәа акәӡам. Зҵаарас иҟоу, сышеилыскаауа иқәбыргыло азҵаара, иҳамоума ҳара, иаҳзынхама абџьар аныҟәгара акультура или иҳамамума? Аха арҭ еибашьхо ауаа, ну, аибашьра адәаҿы иҟаз ауаа, иџьашьатәӡам маҷк абас иахыӡыӡынкааны абри азҵаара зцәырҵи, абџьар азҵаара зцәырҵи зырҳәо. Избанзар, игәахәхьеит абра ибо рызегьы, абџьар азыҳәа, игәырԥсадгьыл азыҳәа. Аха иахьа бара иқәбыргыло азҵаара абџьар зызныҟәымго, агәызҳәа ихысуа ақалақь иалоу, уи иаҳзымааӡаз ахәыҷқәа роуп. Машәырла ауаҩы дашьыр анауа. Убри иаҳзымааӡаз ахәыҷқәа роуп. Аха убри иагу, убри акультура рзеиҭеимҳәаӡеит аӡәгьы, аӡәгьы дыдмырҵаӡеит. Ажәытә ҳәа нас ҳара ҳабацәа аныҟаз, зықәра ус иқәыԥшыз, иабџьар ихар ззала, атапанча аҟны ззала дәықәлар ҟалаӡомызт. Уи ус ишьақәыргылан акы аамызт, аха культура акы аҟан, нас аԥҳәыс дахьгылаз абџьар ааҭыганы агәызҳәа ихысӡомызт. Аԥҳәыс абџьар илбар ҟалаӡомызт зынӡа уи. Ахәыҷы дахьааз ихысӡомызт. Ахәыҷы дахьааз ихысӡомызт. Ҵеик дир имхысуазар, аҽнышьыбжьон, жәладароуп. Хьымӡӷуп ҳәа иԥхьаӡан, ма дыжәладоуп ҳәа дыԥхьаӡан, аҽнышьыбжьон агәызҳәа ихысуаз ауаҩы. Иара аныҟәгашьа иақәымшәозгьы имырхуан. Вот, ижәлантә имырхуан. Абарҭқәа рзыҳәан ацәажәара аҭахӡами, шәара уажәы иџьашәшьоит абри атема ахьышьҭаҳхыз, избанзар, акырынтә иҟалахьеит Аԥсны, ишәзымдыркәа шәҟалаӡом, ачараҿы ишьакәым ихысны, абра, Марина, Џьырхәа иҟалахьеит, ауаҩы аҷкәын иқәыԥшӡаз дыршьит, ахысшьа ззымдыруаз, ҽнакгьы дҭарымкӡеит, са иахьынӡаздыруа, акырынтә иҟалахьеит. Аӡәы иакәӡам, ирацәаҩны Ирацәаҩны иҟалахьеит. Абра Марина ибзианы илҳәеит, абри абџьар иазкны ииашаҵәҟьаны азакәан ыҟоуп. Ҳара закәанс иҳамам егьыҟаӡам, рыцҳарас иҟоу. Рыцҳарас иҟоу азакәан ақәныҟәара ҳаҟәыҵт акәымзар. Асовет мчра аныҟаз, сара исгәалашәоит, абри ирҳәны иҭызгоз, нарезной ҳәа изышьҭоу, иҭарҵоз удырбалар, хышықәса уқәҵан иҭаркуан. Хышықәса апатрон удырбалар. Алеишәа ыҟан усҟан. Ҳара рыцҳарас иҳахьуа убриоуп, абри аибашьра ааилгазар, ҳхы ҳаназынха, ҳҭоурых азхәыцра ҳаҟәыҵит. Иаҳхашҭит иаҳхаагаз 92, 93. Иаҳхашҭит шаҟа џьабаа адбалаз абри абџьар иҳауз, иааҳхәоз, ауаа рыҩнқәа рҭиит, рмашьынақәа рҭиит. Автомат азыҳәан, автомат ирымаз рҭиуан. Мал акагьы иагӡаӡомызт. Иашаҵәҟьан, ҳаԥсуаа ирылшаз абџьар аиоура азыҳәан даҽа жәларык ирылымшацзар ҟалап. Избанзар, имаҷу ауаа есқьынагьы хыхьчара иаҳа ирылааӡоуп. Уи анцәа ус, ауаҩы зымч маҷу есқьынагь, зымч маҷу есқьынагьы ахыхьчара иаҳа дашьҭало дымҩацәҩналоит. Ҳаԥсуаа зегьы-зегь, аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, абри ахыхьчара азыҳәан имоу деигӡаӡом. Иԥсадгьыл ахьчара, ихәышҭаара, иаҳәшьа, иашьа, ихәыҷқәа рыхьчара. Изхысҳәаауа убриоуп, Елеонора. Ҳара иаҳҳәоит, абраҟа силовые структуры иҳамоу, абарҭ ирусу апрокуратура, МВД, апрезидент. Уи акәӡам сара ари избо. Ҳара иҟаҳҵароуп убри еиԥш ҩнаҭала, ҩнаҭала. Ахшара змоу ихәыҷқәа иреиҳәароуп абри абџьар ҵакыс иамоу. Абри абџьар шьала ишааго, абри абџьар иара дшахьчаз, дхәыҷыми, ахәыҷы ахәмарга иуркыр, ма иршәуеит, ма икәа иҭаҵаны дыцәоит, ма ихча аҵаҵаны. Убри еиԥшуп абџьаргьы. Ааӡара аҭахуп. Убри ашкол аҿгьы иалацәажәатәуп. Ҳахьаатәоу уажәы-уажә ҳалацәажәозароуп абри абџьар, иахьа анапаҿы иҟоу. Абџьар уи баша иҟамлаӡеит, уи ҳшьауа иҟоуп, ҳҭәауа иҟоуп, ҳџьабаауа иҟоуп, ҳаԥхӡаша уа иалоуп. Баша ажәҩан иалбганы аӡәгьы ҳаимҭаӡеит. Абри рыцҳарыла иааго, знык ҳзыхьчаз иаҭа ҳахьчартә еиԥш, аҵәа хышьа ҳақәшәартә еиԥш, ҳхәыҷқәа рҿы агәра дҳаргозароуп. Сара сшәарыцаҩуп. Дыржәаҩан сҵыԥх ҳҳәоит аԥхын. Октиабр азыҳәа шәарыцара сыҟан. 15-16 шықәса ихыҵуеит. Ашәарыцара ашьха агәҭа сумкак азна, аџьаԥҳаны, иавтомат кны ашьха агәҭа. Ашәарыцаҩ автоматла ахаан дшәарыцаӡом, уи даҽа ҵакуп иамоу. Ашәарыцаҩ, ашәарыцара иигоз знык ихысуаз акәын. Еиқәырццакны ихысуаз, уи иара акультура амоуп, ашәарыцара акультурагь. Аха уимоу, са сықәлацәагьы автомат зкыз збеит. Уи ԥхашьара дууп. Уи аԥсыцәгьара, ҳаҭыр ақәымҵара, ҳҵас, ҳабџьар ҳаҭыр ақәымҵара, ҳҵас азхьамԥшра. Абрахь шәирханы ус иааилаҟәаҟәашәа басҳәеит, аха убрахь шәирханы џьара сааҭк, бжак иадамзаргьы ашколқәа рҿы апрограмма иаламзаргьы, ус ахәыҷқәа арҵаҩцәа анеицәажәо, апрограмма иалазаргьы бзиоуп, абџьар ҵакыс иамоу аԥсуаа ҳҟны. Аҭоурых дуӡӡа амоуп. Абџьарқәа ҟазҵоз ара дтәоуп, Нодар дтәоуп, ажәытә аԥсуаа абџьар ҟарҵон. Иҭҟьоз абџьар ҟарҵон, аҳәа ҟарҵон, аҟама ҟарҵон. Абри абџьар акультура аҿар изызҳауа ирыздырӡом. Уарла-шәарла литературак имԥхьозар. Ҳаргьы аиҳабацәагьы ирзеиҭаҳҳәаӡом. Аудиториа иахьа измада ахәыҷы дҳааӡарц азыҳәан? Ашкол аҿы. Алома, азҵаара шәысҭар сҭахуп. Абри ус бжьарыла аҩны, ашкол аҿы унеины урацәажәа ала иаҳзыӡбуама абарҭ аԥҟарақәа, азакәанқәа ззаҳҭахуи, зегь бжьарыла иаҳзыҟаҵозеи? Иара азакәангьы макьана актәи Актәи аԥхьароуп, аха аԥҟарақәа ҳҭахума, абри атема ҳаркәшозар? Ари аԥхьагьы азакәан ыҟан. Ари аԥхьагьы иҟан. Асовет мчраангьы иҟан. Ари хәыҷык иаҳа аԥсуаа иҳақәнаго азакәан ыҟоуп уажәы. Азакәан ақьаад аҿоуп иахьыҟоу. Аԥсҭазаараҿы имҩаԥгатәуп ианоуп. Имҩаԥызгода азакәан? Имҩаԥызга. Ҳара аиҳабацәа имҩаԥаҳгароуп. Дасу ҭаацәа рҟны имҩаԥигароуп. Ашкол аҿы днеир илымҳа иҭасроуп абри абџьар закәу. Абџьар амашәыр шацу, абџьар аԥсуа аныҟәгашьа формас иҟаз, ишныҟәигоз, ихы ишаирхәоз, ианаирхәоз, ирыздырӡом ахәыҷқәа абыржәы. Издыруа ақыҭа хәыҷқәа издыруа акәым. Ақалақь хәыҷқәа акымзарак рыздырӡом. Абри ақыҭаҟны уи акультура нханы иҟоуп. Нас иҳахьи, амашьына ишақәтәатәу аԥҟара ҳара иҳазныҟәымгозар, абџьар шныҟәгатәу ҳазныҟәымгозар? Амашьына аныҟәцаҩ абарҭ азнакқәа дышҳарбо еиԥш, абџьар закәугьы минуҭқәак раҳҳәароуп. Мамзар Нодар, акы уҳәар уҭахын. Иҳагуи, абри хәшәтәышьас иамоуи? Ҳзакәан ыҟазар, ҳаԥҟарақәа ыҟазар? Убри амашьынагь, убарҭ азҵаарақәа рызегь, да, иара азакәан ақәныҟәара азҵаарагь. Аԥсуа иҵас, иқьабз, иара иҵас, иқьабз еилыркаан. Убри ҭах убра ҳгьежьуазар, нас, ииашамкәа абџьар ныҟәызго ауаҩы, аԥсуа иҵас, иқьабз ззымдыруа иоуп. Сара агәра бсыргоит, агәызҳәа ихысуа ауаҩы, уахынлоума, ҽынлоума, ибызшәагьы иҳәаӡом. Аҵас, ақьабз, маҷк иадамзаргьы аԥсуа иҵас, иқьабз здыруа, уи азакәангьы иаҭаххаӡом, аԥсуа иҵас, иқьабз убас иҟоуп. Уи дызхысӡом. Избанзар, Аха дхысуазар, мамоу, аҵас, ақьабз идыруазар дхысӡом. Иара идыруазар убри дхысыр зыҟамло. Сара иаҳҳәап, сара санқәыԥшыз, нас, ачараҿоума, нас, ҳқәыԥшқәамзыз џьара ҳаҵамҟьарц азыҳәан, џьара иакәым ҳамҳәарц азыҳәан, саб рыцҳа убас ҳаиҳәон. Ачараҿ алаф уазымгәаароуп, алаф иазгәаауа дыжәладоуп иҳәон. То есть акы уаҳаргьы, то есть ушьҭа сазыҟаҵан, џьара аӡәы иҳәаргьы исгәамԥхоз, аи, исычҳар акәын, избанзар, то есть убри иара иамоуп аҵас, ақьабз иакәым аҵамақәа. Насгьы ахархәара зылшо иаҳарак, ну, ателевидение акәхоит. Уажәы уи мчы. Нас уаха ицәыраҳгеит, ҳаргьы атема зцәыраҳго, ҳара ҳмилиционерцәаӡам. Зегьы еидҳәалоуп. Иагьа убыс акәзаргьы, са Марина акы лҳәар лҭахын. Еиҳабуп, деиҳабуп, иҳәа. Мамоу, баба ԥҳәысми? Илҳәаат лара, сышԥасҳәо. Шәара шәҳәа. Ииҳәаз, Нодар ихаҵкы ииҳәаз иацсҵар сҭахуп. Ауаҩы ахачҳара ҳәа змаз иоуп. Иара иахьагьы абри азин зырҭо ауаҩы стрессоустойчивость имазароуп, иԥсихика бзиазароуп, егьиха. Аԥсуаа ҳаибашьратә культуроуп иҳамоу. Аԥсуа маҭәа еибашьыга маҭәоуп. Аҽыуаҩ аибашьҩы иоуп. Иҳазырҭрақәа ашәақь хҭҟьо анцәырҵ, аҳазырҭрақәа ара ицәырҵит. Ашьҭахь автомат анҳауа, амагазинқәа зҭаҳҵоз ҟаҳҵеит. Ҳаныҟәгашьа, ҳаԥсҭазаашьа, ҳанхашьа, ҳанҵашьа, қәылара ҳцара, хьыӡра цара акәын уи. Уи ахәыҷы алааӡаратәы сҳәар сҭахуп сара. Ахәыҷы данынкашәа инаркны уҷкәыноуп, аҷкәын ҵәыуаӡом ҳәа иааӡара иалагоит. Аҳәызба аҵарсала ахәмаррақәа рызегьы еибашьратә хәмаррақәан. Ахыци ахәымпал хәыҷы изыҟарҵон, аҳәызба ҵаирсон, нас знык ддырхысон, нас ардәанашә ишьон, нас шәарыцарагьы дыргон, хәба-фба, бжьба-ааба зхыҵуаз ахацәа дрыцны ашьха дцон, изхысҳәаауа дшыхәыҷыз далааӡан. Убра аԥҟарақәа иҟаз рызегьы абри, как безопасность ҳәа акы ыҟами абри аусураҿы, ашәарҭадара ҳәа иаҳҳәап аԥҟара, ухәмарны акәзаргьы, абри иашаны ибҳәеит, амашәыр ацуп. Амашьына шаҟа машәыр ацу, убри акоуп исҳәар исҭаху. Абџьар аҩсҭаа ҭатәоуп, нан лҳәон. Убри абыржәы аибашьрагьы, ҳара ҳаибашьра иҟаз ауаа иаҳгәалаҳаршәапи, аҷкәынцәа иашьцыламкәагьы имкәа иҟаз, ақыҭауаа аҷкәынцәа иаразнак иркын, урҭ шәарыцацәан, аха амашәырқәа ыҟамзи, Аполлон, амашәыр аибашьра иҭахеит, ҳҩызцәа иҭахеит ҳҳәеит, аха амашәыр, ани ашәақь апатрон ҭаӡым ҳәа игәы иаанагоит, дыхәмаршәа, ухәмаршәа аӡәы иқәукыр ишыбҳәаз еиԥш иҟалаӡом. Уи табу, запрет, уи уалацәажәо, уи ҟалаӡом, ашәақь иҭоума, апатрон иҭамма, иқәукыр ухәмарны иҟалаӡом. Аҳәызба абыржәы ахы аҵаррала уаҩы иуҭар ҟалаӡом, уи илааӡоуп. Абыржәы иабџьар абри иақәзар, уи иқәҵаны ара дбацәажәаӡомызт, биршәеит, аҵанакуан. ҳаиршәоит, ара даҳақәмақароит. Аха иара симазҵаакәа, иабџьар сакьысыр ҟалаӡом. Уабџьар уҟны ззала сыҩны ушԥаҳәои? Уабџьар сахәаԥшуеит ҳәа, ара са саҵкьыс ара итәоу аиҳабацәа Иаҳдырбоит ас ари ркьаҿқәагьы ирнахоит ианныҟәо, ишныҟәырго ҳдырбоит. Днахаргьы, нас уи ани аҟамақәа аҳәақәа зегьы деицырҳәаз зегьы цырцыруа. Сыгәра бжеиҳараҩык убырҭ убри ҳзырбо аибашьра аныҟаз еибналазгьы ыҟоуп. Елеонора, иара аԥҟарақәа изхысҳәаауа ахәыҷы илааӡазар, даршьцылатәу днықәшьа инаркны аибашьраан ишԥаҟала? Ашьҭахьоуп инырҵаз, амни, абџьар есымша иуцзароуп. Уажә уашьцыламзар, ани инкажьны, ари инкажьны, ари есымша ицын, ари изхысҳәаау иара иацу аетикет ыҟоуп, абџьар мацара. Ҳара ҳаетикет, аԥсуа етикет, аибашьҩы етикетуп, аихаҵгылара аибашьра етикетуп, узқәа еимеирхара аибашьратә етикетуп, аҩызцәа уицны уцар аӡә дныжьны уаар, уи усаӡуа, изакәыз ҩызара иҟауҵаз закәи рҳәоит. Ҳаетикет зегьы аибашьра иатәуп, ҳхымҩаԥгашьа аибашьра иатәуп, аҳәса рымаҭәа, ахацәа рымаҭәа ҳаҟәыҵп, аҳәса рымаҭәа, абри иацырҳәо, это, абри абџьар аҟынтәоуп, абра аԥхьа иамоу, уажәы арӡны рхьы, ари акәылӡ аҟынтә иаазоуп. Акруа еиԥшуп ахаҵеи аԥҳәыси рымаҭәа. Ҳаиҳәа лҽааилҳәан хаҵаҵас қәылара дцон, аӡӷабгьы аҳәызба кышьа лдырҵон. Помните, Лермонтов: «Владеть кинжалом я умею, я близ Кавказа рождена». Изхысҳәаау, ишыхәыҷыз аӡӷаб инаркны ахысшьа ддырҵон, аҳәызба кышьа ддырҵон, ахымҩаԥгашьа ддырҵон, амашәыргьы маҷхон. Убыс ауп. Амала, хнызқьҩык ҳауп еибашьра ицаз. Ажәакала, иагьа убыс акәзарагьы, сара сгәанала, иагьа убыс акәзарагьы, ирҳәоит, абџьар акәым, аҳәымсаггьы шықәсык ахь знык ихысуеит ҳәа, уи аԥсуаа ирҳәоз ажәоуп. Убри амашәырқәа ахьацу аҟынтәи ауп ара уахатәи ҳцәажәара зыҟоу иара ахаҭагьы, убри аҟынтәи иагьа аԥсуара иадаҳҳәаларгьы, ҽакы иадаҳҳәаларгьы зегь дароуп, алеишәа ахьыҟам акагь зыҟалом. Убри алеишәа аҟаҵараҿы убри ҟаҵашьас иамоу, убри даара изызхәыцтәу усуп, ҳәарада, избанзар, леишәас сара исыԥхьаӡо убри ауп, дасу хыҵхырҭас иҟоу дасу иҭаацәароуп, ухәыҷы насы атәым уаҩы ани нахьхьи, апрокурор иоума, начальник милициа иоума, ҽаӡә иоума дааны, диабжьо далагаанӡа уара уҩны илоу ааӡо, убри даара ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри абџьар акраҿгьы, даҽакы, даҽакаҿгьы. Елеонора, абра Аполлон ииҳәаз, абри ашкол аҟны ҳәа, уара, ҳара ашкол ҳанҭаз, егьи аибашьра ду аветеранцәа ааны иаҳԥылон, иҳалацәажәон, ажәабжьқәак ҳзеиҭарҳәон, ҳара иҳаҳны уажәы изыҟами, иаҳԥырхагада, аибашьра иалахәыз дасу иқыҭа аан ашколқәа рхәыҷқәа рҟны днеир, иара убри абџьар аӡбахә иҳәаргьы, нас иҟауҵашақәа рацәоуп, ари, иара абџьар, сара абра, нас, изџьашәшьи егьи ҳәа ибҳәаз, сара аԥхьа ишсаҳаз, аиаша уҭахызар, абџьар рылыргарц ауп, абра складқәак ҟаҵаны егьи ҳәа. Абра 2008 шықәса рҟны абри Осетиатәи ахҭысқәа анаҟалаз, сара аҩбатәи абригада аштаб еиҳабыс саман. Аштаб, ҳара ҳабригада Мықә ҳаман асклад. Уи ақыҭақәа иааганы рыҭара полторы сутки ҳаҿын, уара, абџьар полторы сутки, ари дара ҳақәымлаӡеит усҟан, рахь Осетиоуп иахьақәлаз акәымзар, суткаки бжаки ҳа иҳазҭодаз бара уиаха? Уи аибашьҩы аҩны имазароуп ҳәа иуԥхьаӡоит, ҳара абџьар алгара атема акәӡам, аԥҟарақәа рыҟаҵара. Изџьашәшьи ҳәа ибҳәаӡо ҳара ус ауп ишсаҳаз. Амашьынагьы ҳашьуеит. Убри ауп исаҳаз, уи ауп сара хәыҷык. Аԥҟара ҟазҵо аԥҟара анеилеигоит, нас ҳашԥазыҟазаауа? Абри аныҳәақәа рҿы гәашәҭахьоу шьоукы-шьоук саҭамзааит, Ленура. Аиаша уавсыр, нас иуԥылоит даҽакала. Сара аӡәгьы лымкаала, аӡәгьы сымаӡам, аха ажәлар рҿы аус зуа, ажәлар рзакәанқәа аԥызҵо, атапанчақәа рымӷыҵазза, иаҵаҽырбо, ахәыҷқәа ирбоит. Ашәшьыҵәрақәа ахьышьҭарҵома, аконцерт аҿы ирымӷаҵаны инеиуеит. Абри закәи? Нас ҳа ҳтемаҿ шәааитоуп. Абри ҟамлароуп. Аԥхьаӡа, уажәы, ажәеи-ажәеи ихеибадуеит. Абри аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа, аҭҵаара, аҭҵаара, аҭҵаара ҳәа ажәҩан кыдаҳԥаауеит, аеҵәа кыдаҳԥаауеит. Акы заҵәык ауп иаҭаху аԥсшәа аҭҵаара. Сара сгәаанагарала, ԥсышәала ҳпарламент ҳарцәажәар. Ҳпарламент ԥсышәала ицәажәар, анапхгара аԥсышәала ицәажәар, аԥсуа бызшәа аҵара азыҳәан афонд аартрагьы аҭахым, агьигьы аҭахым. Ахәыҷы есқьынагьы амни хыхь иҟоу дихәаԥшуеит. Иҽеилаҳәашьа, итәашьа, игылашьа, амни амаҵураҟны иҟоу дрыхәаԥшуеит ахәыҷы. Аԥҟарақәа еилазгода, убри азакәан иахыԥан урҭ азҭада? Иалызхыда? Аԥҟара еилазгода? Аҳәынҭқарра амаазқәа еиларго? Ԥсыӡ-ҵыхәала акәӡам ишбаауа, хылоуп ишбаауа. Убри аҟынтә ҳара харацара аҭахӡам. Ҳара идҳарбоуп ахәыҷқәа. Сара аиҵбацәа гәыбӷан рысҭаӡом. Избанзар, аиҳабацәа идҳарбо атх ҳәа ишьҭыркаауеит. Елеонора, секундк, абра хәыҷык. Даҽа зҵаарак шәысҭар сҭахуп. Абри Ельцин ҳәа Урыстәыла апрезидент дыҟамыз? Ну, атеннис аракетка кышьа издырӡомызт, аха атеннис дыхәмаруан, иҵакыра зегьы атеннис хәмарра иалагеит, Ельцин дахьыхәмаруаз аан. Убыс аиҳабыра аԥсшәа рҳәалар, егьырҭгьы ирҳәоит, ишыԥхашьара рбоит, ишмоу дырбоит. Ирҳәаӡом, избанзар, абри атема хыркәшо аҭыԥ шара аныҟоу, абызшәа идыруа изымдыруа. Изымҳәо азин имаӡам, иахымԥо? Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа абри атема инадҳәаланы исҳәоит, амҳәарагьы ииашаӡам, ҳара ҳзанааҭ аԥҟарақәа инарыдҳәаланы. Иахьа Шәача имҩаԥысит анапаҵаҩра, абри аинформациатә координациатә центр ҳәа иахьа ирацәаны иалацәажәоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиеи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Зубови аиқәшаҳаҭра рнапаҵарҩит. Иҟалозар, шәа шәгәанала, абри шәарҭарас иамои, аҭыӡшәа ахылҿиааит ирацәаны, иара аԥҟарақәа ишырҳәо ала, 20-ҩык, 10-ҩык ҳа ҳҟынтәи, дара рҟынтәи абарҭ русеицура координациатә информациатә центр ахьӡуп, шәарҭарас иамои? Абас аҭыӡшәа захылҿиааи шәгәанала? Ҳара ҳҳәаа хьча, ухаҵкы ҳәа, акыр шықәса раԥхьа аурыс ҳәынҭқар ҳара ҳазхазҵаз азин аниаҳҭа ашьҭахь, абриаҟара аҭыӡшәа захылҵиааи, Виачеслав, угәы ишԥаанаго? Шәарҭарас иубои уара? Иара аԥхьангьы исҳәеит, абрахь, нас, абри атемагьы, абџьар атемагьы анырҳәа, нас, ара ари КЦ напаҵарҩуан, ара ари абџьар атемагьы, нас, уаанӡа ари двойное гражданство, нас ари аҩнқәа рыҭира азин, егьи арҭ зегьы еидкылан саназхәыц, сзыршәақәаз ауп, аха, нас, ара уаха ҳазлацәажәо абџьар рыргара акәӡам, нас, ахы ақәҵара ҳәоуп уи, саргьы сақәшаҳаҭуп, уи акәым, сара абџьар змамгьы, изыхәҭоу, нас, абџьар акышьа иақәшәо, аҳәынҭқар ахьчара иақәшәо, уигьы абџьар ахәара азин имазар, цәгьаӡам, измоу рымхра акәым. Егьи ари АКЦ ҳәа иҟоуп. Сара абра сааиаанӡа интернет анасаԥхьон, рнапы зҵарҩыз ҳәа сара исымбаӡац иара адокумент рнапы зҵарҩыз, аха сара избахьаз ари хәыҷык аразница амоуп. Ишәарҭоу иубеи? Ишәарҭоу ҳәа сара абра, нас, иацы уа апартиақәа, адвижениақәагьы заявлениақәа ҟарҵеит, амцахарагьы ҟарҵеит, уа ҳара амцахара аҟны, нас, кыр инаҳарҳәа-аарҳәхьан, уа по пунктам иануп, нас, изҭаху даԥхьар ауеит, ишәарҭа ҳәа иҟоу. Абраҵәҟьа, нас, сара еиҳарак ишәарҭа ҳәа исыԥхьаӡоз, абри наднациональный органны ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны ни прокуратура, ни президенту, ни Министерство внутренних дел аӡәгьы неподотчётный органны иҟалеит, убыс акәын са сзыԥхьаз авариант. Ҳара ҳзыԥхьаз авариант аҿы ус иҟаӡам, бзиоуп. Но убырҭқәа ҟамларц азыҳәан ажәлар ираҳәалатәыми, ҳнапы зҵаҳәуа, уара узыԥхьаз акәӡам, уара иубахьаз акәӡам, уара иуҳаз акәӡам, абриоуп ҳәа. Усҟан ацәажәара ҟалома? Егьи, нас ара хәыҷык, нас иҵегьы уажәы 20-ҩык ыҟоуп. Уа уи уажәы аиқәшаҳаҭра ахьӡуп, соглашение, уажәы рнапы зҵарҩыз. Уаҵәҟьа иануп. Убарҭ рахь еиҭа апротоколқәа ҩразиноуп ҳәа, к этому соглашению, который будет являться неотъемлемой частью. Уа ани адоговор ду аԥхьа рнапы зҵарҩыз уа иануп убри апункт, нас соглашение, нас апротокол. Апротокол ианыло здыруада? Уи уажәы 20 ануп, аха иҳазхаӡом 20 рҳәар, нас мап ҳҳәома? Вот, не знаю. Жәлар реизара уи Уи уа жәлар реизара уи иаҭахуп ҳәа уа ианӡам. Ари асоглашение иаҭахуп ҳәа иануп, ари апротокол иаҭахӡам. Марина, бара ишԥеилыбкааи? Баԥхьазар? Сара актәи, ари иахьатәи нас зегь шәзыԥхьазоуп, саргьы сзыԥхьаз, аха актәи аверсиа зынӡа иаҳдыруеит, уа 401 ыҟан, адепутатцәа рыбзоурала иҭабуп идуӡӡан, иқәҵеит, уи аԥхьа. 400-ҩык, уа зынӡа оперативная аума иҟоу зегьы аԥшәымаҵа сара ишырҭаху иаланагьы, уа даҽа ганк ахь иҟан зынӡа, уажәы аинформациа аҟны иҟоуп. Ари иҟаз акы заҵәык ауаа ахьшәо, мамзаргьы уи џьаҳамшьалап. Ҳара ҳазҭагылоу аамҭа ҳбоит, ҳҭагылазаашьа, ҳазҟаҵарагьы, ҳамчхарагьы зегь ҳамбо изыҳәан, иџьашьатәӡам ауаа хьаас иахьырку аинформациа ианаамҭоу, ишаамҭоу рыҭара ҳақәшәар, аилацәажәара ҳақәшәар, агьыс, иахьынӡа сара дасу шьҭа сара сдепутатӡам азыҳәан, ар санаԥшуа еиԥш сахьынаԥшуа, иаҳа иӷьаҳшьагәышьоит, иаҳҳәап, азакәан аԥызҵогьы, адепутатцәа убарҭ аус еицырмузи убысҟан ианазыҟарҵоз абри аҵыхәтәантәи, убырҭгьы, егьырҭ иназыгӡогьы, убырҭ рҳәо, иахьынӡауа рҳәо еиқәшәаны, ари иахьынӡауз иааибаганы иҟарҵаз ауп аԥсуаа рганахьала. Ари нахысгьы ахьынӡауа реиҳа рҳәо еиқәшәаны, анс акы рҳәан, ари ас акәӡам ҳәа ҳҳәо, уи ҳаргьы ҳарԥшӡаӡом, убра хәыҷык аҳәо еиқәшәара, аизыӡырҩра, ну, хар ҳамаӡам, са стәала, ари усҟак уацәшәаратәы иҟаӡам. Амала, ишышәҳәаз еиԥш, уа положение ҳәагьы акы ыҟоуп, акы ацлоит, аха ари нахыс, убра аус зуа, уа зны аԥсуа дахагылоит, абыржәаҩык рҟынтә, зны аурыс. Убри, убырҭ рҭакԥхықәра, убырҭ ари нахыс рхылаԥшра, уи ииашаны ҳшәоит. Насгьы, убас са сганахьала убас сгәы иаанагоит, ари адагьы иҵегь ҟалашт ушьҭа. Уи ани аҳәааҿы иҟалахьа, аҳәаа азыҳәан азакәан ыҟоуп, аиқәшаҳаҭра даҽакы азы иҟалоит, абџьар азы иҟоуп, егьиуп. Абарҭ рызегьы есымша ҳамшәаларазы, ибзиагәышьан ҳҳәынҭқарраҿы ушьҭа 25 шықәса хԥа ҳхыҵ, хар ҳамаӡам, ҳахәыҷыҵәҟьам. Военная доктрина ҳәа арратә доктринак, концептуальнык, иду ак ҳамазар, нас абри есымша ицәырҵқәо акы, уигьы иара аҭыԥ ааннакылон, ари ҳахыԥашьа ҳамаӡам, ара хәыҷык ҳаиқәцәажәап, ари ҟалоит ҳәа, уи иароуп абри военная доктрина ҳамазар, сара сшәаӡомызт, ари закәи ҳәа сыҩны сашьҭалан, сашьҭалан. Абри аиқәшаҳаҭра ҳәа изҿу, уа ишану ала зегь акоуп апарламент аҿы инеиуеит уажәы. Рнапы зҵари, ус акәӡами? Инеиуеит. Ҳазызхәыцша акы ыҟоуп. Уи уаҩсны акгьы азҵаарақәа ҳазлацәажәо, аиашахь узкылгаӡом. Ҳара адунеиаҿ зегь раԥхьа ҳара ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра. Уаанӡагь ҳара иаҳгәылаз. Изыхьӡуи аиқәшаҳаҭра? Уи агәреибагароуп. Ҩ-ҳәынҭқаррак еимадоуп. Ҳәаала еизааигәоу, мшынла, ҳауала, џьынџьлагьы ҳҳәап. Еизааигәоу агәреибгара аныбжьарҵа, уи аӡәы мацара инапы аҵаҩӡом. Амчхаратә структурақәа рнапы аҵаҩуеит, са иахьынӡаздыруа, ҳпарламент аҟны аротациа иауеит. Абри апунктқәа иану зегьы иаҭадырҩегьых убарҭ ахәаԥшны, ҳпарламент ақәшаҳаҭымкәан амчра иоуӡом абри анапы зҵаҩу. Ахаҭа макьана. Уи ахаҭа ыҟоуп, иара апротокол ҟалашаха. Абри знапы иану, знапы иану ирарӡаӡароуп, ираҳраӡароуп. Абри рыгәра ҳамго адепутатцәа иалаҳхыз зегьы-зегьы, абри итәоу зегьы-зегьы адепутатцәа алаҳхит. Амчхара аҟны иҟоу ауаа ыҟоуп, зус здыруа, иамароу, егьи иаҳҳәап, нас, аԥхьаӡа шықәсқәак рышьҭахь рхыԥхьаӡара 400 рҟынтә инаӡон. Иахьа уажәраанӡа ианааи, иахьа изласаҳауала, 20-ҩык рами иҟоу? 20. 20-ҩык. Ари закәи? Иззыҟаҵо? Ҳҳәаа зыхьчо аурыс ир иахьчо. Ас иаҳҳәа, ҳаргьы ҳахьчоит, егьиуеит, аха аурыс ҳҳәааҿы игәра ганы данҳаргыла, аҳәынҭқарра еимадахарц азыҳәа аинформациа уахьынтәи арахь иаароуп, арахьынтәи уахь аинформациа цароуп. Аинформациа, ажәабжь ҳҳәап, абри иҟоу, шыҟаҵәҟьоу еилызкаауа дара ртәқәа абри итәазароуп. Дара ҳара ҳтәқәагьы абас еимадамзар ԥсыхәа амаӡам, аҳәынҭқарреи аҳәынҭқарреи рыбжьара. Иҭабуп, Назар, абри красуҵар уҭахума, ҳаамҭагьы нҵәоит ирласны. Нас уазҿлымҳазар атема. Акы сымыԥхьаӡац, иара ҩба, ну, ҳара ҳаҩныҵҟа, ну, абыржә ҳазлацәажәо абџьар ныҟәгашьа, кырӡа ҳкультура аԥырҵра ҳаҿуп. Убыржәы убри аурысқәа иахьа, нас, амилициааи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, усҟан, нас, амилициааи ҳареи ҳаизыҟазаашьаҿ амилициа аԥсуаауп. Урҭ ҳара ишҳацәажәо, ма дара ҳара ҳашрацәажәо, ҳаҭыр еиқәҵаны ҳаицәажәон. Ахан дара ҳашԥарыдыркыло? Уажә саҭамыз, ара ҳаҳәшьа дтәоуп, абџьар ҳкымзар ауӡом. Дара реилкаарала ари дтеррориступ. Ус иҟалеит ари. Усҵәҟьа иҟалаӡом. Ну, избан дара рҿы ус абџьар ҳкымзар ҟалаӡом ҳәа. Убри хәыҷык ҳаиҿнакаауазар, ԥхьаҟа. Уи иара игәаанагара иҳәоит Иполит. Сгәаанагарала, абга урыцәшәозар, абна умцан рҳәоит. Ҳара аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳабжьоу аиқәышаҳаҭраҿы иахьа уажәы ҳааҳәны, уеизгьы-уеизгьы нас аӡәгьы игәра ҳамгаӡозар сыздыруам, уажәраанӡа абра Аполлон иҳәон, абра нас адепутатцәа, сара сзакәанҭҵааҩны, сзакәандырҩ дуны сыҟам, егьиим, аха зегь дара роуп. Иахьа нас зынӡа гәрамгарыла убри уазхәыцыртә ҳпарламент аҿы итәазар ҳаԥсуа ҵеицәа, мамзаргьы ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу ус иҟамлароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Зегь раԥхьаӡа иргылан наҟ Урыстәылеи аԥсуааи русеицура, сара убыс сахәаԥшуеит, иаҳҳәап, абра цәгьа-мыцәгьак дыҟазар, ҳара иаҳҵәахуа уаҩы зегьы-зегь ҳара ҳхеибаҩуеит, иаҳҳәап. Даҭахымзар ҟалап, ихҩатәым, уара дуԥазаргьы, аҽаӡәы дитәызаргьы, ихәарҭам, дхәарҭам, убри аҭакԥхықәра имазароуп ижәлар рҿаԥхьа иҟаиҵаз шиашам ала. Уи гәазҭо шьоук ыҟазар, уи иацәгәаатәуп ҳәа агәаанагара сымам сара. Ну, нас ари ииҳәаз саҳауеит, Арташьыл, аурыс абра дааины ҳара ҳаиҿикаауеит, абра ҳара ҳацәгьоуцәа игоит, дара рҟны уи изақәа аӡам ҳәа уи умҳәан, уи дара рҟны еицәоугьы ыҟоуп. Зегьы ишырдыруа ртелевизор жәантә иадырбоит, акагьы рзааӡом, уагьы ыҟоуп уи ахәымгарақәа, анажьрақәа, алахәирақәа. Насгьы абра ҳара зегьы иаҳҭаху аиҿкаара аҟазароуп, апорядок аҟазароуп иаҳҭаху, аха абраҵәҟьа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа уи ҳаргьы иҳаларгалон, ҳа ҳтәқәагьы иддырҳәоит, ҳара ҳхала иҳазныҟәгаӡом, ҳара нас уи захьӡу иара ҳхала ҳазныҟәгаӡом. Ҳара в 92-м году, Аполлон, уара иугәаламшәаӡо, ҳарагьы ҳалшаӡом, шәызҿу закәи ҳәа иаҳҿагылақәаз дара аԥсуаа ыҟаӡамыз, убырҭ ҳарзхәыцны, наҟ иҳамамызгьы, мԥшаауа иҳамазгьы икаҳажьыр акәызма? Мамоу, нас ус, аха иҳалшеит аҳәынҭқарра ахьчара. Уажәы ҳара аҳәынҭқарра ҳазыргылаӡом закәи? Ус амала, акадрқәа уаҩҵас иаақәа шыԥшаатәу саргьы издыруеит. Ԥшаатәуп уаҩҵас изыхәҭоу, ани са дыстәуп, ма са аԥсшәа уаҩҵас исеимҳәаӡеит ҳәа акәымкәа, иазыманшәало аусура дахаргылатәуп, аус иутәу требовать. Да, акәымзар ари аурыс дааны абра апорядок ҟаиҵоит ҳәа, сара аурысцәа сраӷоума уара? Аха аурыс иакәым, уҭахызар, абазинец, аӡәгьы игәы иалымсааит, абазинец дааугаргьы, ҳара иҟаҳҵаша ааиӡаӡом убри. Ҳара иҟаҳҵароуп ҳпорядок, уара, ҳҳәынҭқарра ҳаргылозар. Ус ҳҳәынҭқарра ҳазыргылаӡомкәа ҳнапқәа ҳарҩахозар, убригьы уаҩҵас. Ари нас ҳнавагало, авагало акәымкәа, ҳалақәа аартны Урыстәыла ҳалалоит ҳәа ҳалалап, уара. Нас, абраҵәҟьа, нас, уи анс иҟалаӡом, ас иҟалаӡом ҳәа. Аиқәышаҳаҭрақәа ҳара Урыстәылеи ҳареи шаҳабжьои? Иарбану инарыгӡо? Сколько исполняются? 300 договор ҳамоуп, 300 соглашение. Сколько исполняются? Тот же абри совместная охрана границ. Шаҟаҩы ада пограничник шаҟа. Уи апарламент алацәажәароуп, уи атема даара. Насгьы аҵыхәтәаны сара абри атекст уаҩҵас исымбаӡац, снапы зҵарыҩҵәҟьаз уа ахҳәаақәа, експертқәа рҳәан абра шьоук цәажәеит, ишыбзиоу, ишыхазыну. Уи ииҳәаз шаҟа дексперту сыздырам, иара асоглашение ҳаԥхьар, нас ҳаргьы акы ҳҳәозар. Нас уи жәлар реизараҿгьы инеиуазар акәхап, иахьа иара азҵаара ақәгыланы азыҳәан. Аиеи, дара, нас убырҭ ражәа ҳаҳароуп. Ареферендум ҟаҳҵароуп. Нет, ареферендум. Ари аҩыза адокументқәа рнапы анаҵаҩуа, аҳәынҭқарреи аҳәынҭқарреи рыбжьара, уи ажәлар рахь ареферендум, ари азакәанқәа ԥырҵацыԥхьаӡа ареферендум ҟаҳҵома? Уара иуздыруам, уԥхьаӡа сынԥхьаӡа акәым. Аха ҳара аҳәынҭқарра ҳамоуп, анапхгара ҳамоуп, апарламент ҳамоуп. Урҭ рнапы иануп, урҭ рнапы иануп, уаргьы. Иҟалома? Са сымыԥхьац зысҳәаз, нас уиаҟара сахцәажәартә. Саргьы сымыԥхьаӡац. Убри азыҳәан ауп. Зегь реиҳа изыхәҭоу жәлар реизараҿы инеиуеит дара ражәа рҳәар. Нас ҳара ҳзалацәажәо абри аҭышәынтәалара азҵааразоуп. Амала иџьашьахәу акоуп, ажурналистцәа шамахамзар дара ргәаанагара рҳәаӡом, аха сара ак сгәаԥхоит. Абри аурыс ҳәынҭқар ҳара ҳаззабзиоу абарҭ азҵаарақәа рҿы ҳацәшәоит, уи узацәшәогьы узҳәаӡом, ҳҳәынҭқарра ҳхала иҟаҳҵарами, амала абри аԥара ирацәаӡаны ианааишьҭуа, убра игәра ҳгоит иара. Акалашәа иҟалеит. Уа ҳәаа амаӡам. Ҳанхацәар ҳҭахуп иара ила. Убригьы иашаӡам, са шәсазҵаауазар. Шаԥара аахьоу аҵыхәтәантәи хышықәса. Иара иааишьҭуеижьҭеи шаҟа ҵуеи? Аахьоу аҵыхәтәантәи хышықәса. Абри шәцан шәаан абри аԥара аӡбахә зышәҳәои? Сара убри хышықәса рыла шаҟа аԥара аарышьҭхьои? Абри зачем вы упрекаете нас в этом? Кого? Вот, аԥара анааишьҭуа, шаҟа, мамоу, сара аурыс иԥара ҳәа акгьы сыздырӡом, аха шаҟа абри аҟара аԥара ааишьҭуеи? Уара, аҳәынҭқаррақәа аиҩызара анырбжьоу, аӡәы ишәоит. Америка шаҟа аԥара рыҭо жәдыруама? И что, их постоянно упрекают в этом? Уара, или не давайте, или не упрекайте, или не берите, или самобичеванием не занимайтесь. Ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, аԥара аарышьҭуазар, уа агьашәарҭара ацуп, даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуаз. Аха иҳаиҭар ҳҭахыми? Изымаауеи ҳәагьы зҵаара ҳаргылоуп. Иара илшозар, иҳаиҭоит. Ҳара мап заҳҳәо, ара ҳгаӡақәоума, аԥара ҳаиҭозар мап аҳәара? Аха зачем в этом нас упрекать? Аԥара мала ҳәа аӡәгьы иҳаиҭаӡом. Убри ауп шәарҭарас иҟоу. 10 абаза ауп Аԥсны. 10 абаза Аԥсны хәыҷӡа, 10 абаза. Нас уи ҳзацәымшәои? Уи усӡами? Нет, уи ҳзацәымшәои? 10 абаза ҳзацәымшәои? Уа аӡәгьы мала ҳәа акгьы ҳаиҭаӡом. Нас убри ауп. 10 абаза ақәаагар ҳара. Ибзиоуп, ҳдырраҭарахь ҳарԥшуеит, ҳазлалагаз ала иаҳҳәозар, иаҭахума, абџьароума, даҽакоума, аҭышәынтәалара, аҭыԥ ақәҵара, аԥҟарақәа аҭахума аԥсуа ҳәынҭқарра? Дасу ихы ишҭашәо, аҷкәынцәа ишырҳәаз еиԥш, абџьаргьы ишакәым ахархәара аҭаны, алеишәа ҳмоу абри. Сара сгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа иргыланы, жәытәнатә аахысгьы иҟан, уи Асовет Еидгыла аныҟазгьы иҟан, иара абџьар, арҳәы зҭгоу абџьар иахьа ҳажәлар рҿы иҟоу, уи дара рҿы иҟазароуп, аха иара убри алеишәа ҟалара азыҳәаны, иара убри еиҭаҩым, убырҭ зегьы, дара апатронақәа хысны убраҵәҟьа иҵәахны ирыманы, ирымазароуп, ус ауми? Ирымоуп, ирымоуп. Уи адагьы иҟазымҵац, убырҭ иқәдыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа аҭатәуп. Уи ихагоу Аԥсны аӡәгьы дыҟаӡам, аха убри рацәакгьы ҩнапыкла убри аганахьала инеины, убри аанкылара, убри аҭыԥ ақәыргылара аӡә даҿны избаӡом. Ипполит, абра иҳәеит ауаҩы ишьрақәа. Леонора, абра баналацәажәоз аԥхьа еицәырырган иныбҳәоз абас бҳәеит, ауаҩы ишьрақәа ҟалеит абџьарлагьы ҳәа. Саҭамзааит, ҳәызбала уаҩы ишьрақәа ҟамлаӡаци? Лабала ҟамлаӡаци? Урыстәыла ҳәызбалоуп зегьы. Ари ҳара ҳаагылаз, ари иахьа иҟамлаӡеит. Ари ҳара аԥсуа дунеи даақәнагалазар, ашьоурагьы ыҟан, ашьрагьы ыҟан, зегьы ыҟан. Аха иахьа уалс иҳаду, иахьа иҟоу ацивилизациа, ҵарадырра, даҽа дунеи хәаԥшырак ахь ҳҿар хьарԥшны, убри ҳара ҳашҵнашәаауа дреилыркааноуп акәымзар, абыржәы абџьар рылаҳгоит ҳәа сара аԥхьа сыршьыроуп, са сабџьар аӡәгьы исҭаӡом. Аполлон, убри азҵаара абри итогьы аԥсуа дарбанзаалакгьы уабџьар сыҭ иоуҳәар аҵкыс иара иҽишьуеит. Абри алацәажәара аҭахӡам, амала ҳазлацәажәаша, абри абџьар иҳамоу аҵәахышьа ҳақәшәан, ҳхәыҷы дыҟазаргьы, лымҳаҟны инаган, ишықәс ааиаанӡа инапаҿы имыркра, иалаҟаиҵаша, иалаҟаимҵаша иҳардырыр, убри сақәшаҳаҭуп. Сара нас ачарақәа рҿы ҳнеиуеит, Леонора, хә-автоматк еицхысуан знык. Хә-автоматк, хәҩык еицхысуан. Ари аибашьраан рожок ракәын ирымаз, аочеред иқәыргылан ихысӡомызт, тах-тах ҳәа знык дхысуан, деиҷаҳауан. Убри амни ҭирҟьоит, сара саҵкыс иқәра аԥсаҭ сықәлоуп. Амни иҭыҟьҟьаны ицо зыԥсаз ихашҭит. Убри зыԥсаз ихашҭит. Абџьар алгара, нас, аӡбахә ыҟаӡам, рҳәеит, уи бзиоуп, абџьар алгара категорически иҟалаӡом. Егьи абџьар аныҟәгашьа ззымдыруа дарбанзаалакгьы, абџьар ахархәашьа, аҵәахышьа, ахымҩаԥгашьа ззымдыруа, Уи азакәан, шзакәану еиԥш имырхааит, бара мап зҳәода? Шаҟаҩгьы ирымырххьада? Шаҟаҩгьы ирымырххьада? Чарак аҿы егьи идырҟьоуп, аӡәгьы имихуа сымбаӡац. Ну, ачара нас хәыҷ-мыҷык дхысыр, зынӡа атәыла, ада, бои Ачараҿ излахысуаз. Хысран дыҟоу ачараҿ излахысуаз абџьар даҽакын. Ну, нас уигьы автоматла ҳаиқәшаҳаҭхап, мап сҳәаӡом, егьи абри арегистрациа аҟаҵара. Нас арегистрациа ҟарҵон, сабџьар шсымоу здыруан, нас иааны исымырхуа, уара отвечать ҟауҵома? Иузумырхуеи? Саргьы ҳара, нас авоенная концепциа ҳәа, нас ҳара умаг Америка аурысцәа реиԥш иҳамаӡам, аха ҳара ҳвоенная доктрина ҳәа иҳамоу хәыҷгьы абри арезервистцәа рылоуп ишышьақәыргыло акәзар, ҳара ахәыҷқәа ҳрықәгәыӷны акәӡам ишыҟоу. Арезервистцәа рабџьар рымазароуп. Измамгьы иааихәара азин имазароуп, амала аҵәахышьа, ахәыҷ имыркышьа ишышәҳәаз еиԥш, ишабалак иҭыган иаауҳҿакша уныҟәо, иахьабалак ухысуа, уи ыҟамзароуп, уи хәыҷы-хәыҷла аҟәыҵра иаҿушәа збоит. Ҳара абраҵәҟьа, нас, аӡә далыршьит, аӡә далаишьит. Изыԥхьаӡахьада апреступникцәа шааҩнакылаз абџьар аҩны иахьрымоу? Изыԥхьаӡахьада? Ишәаны иахьымнеиуа. Изыԥхьаӡахьада убарҭ шәа шәызҿу апреступникцәа ҳәа абџьар шьҭыхны џьаргьы ианӡамкәа заҟаҩ ршьхьоу, заҟаҩ дрыҳәҳәо, аха иара абри ацәгьауцәа ақәылара дыснеиуеит, аха уа абџьар имоуп ҳәа дшәаны шааҩнакылахьоу аӡәыр иԥхьаӡахьоума? Уигьы инакылақәа ыҟоуп. Ҳара ари, ҳара аӡәгьы игәы иалымсааит, ҳара ҳмилициа хьысҳауп. Уи амилициа хараӡам, ҳара, ну, ҳшоу еиԥшоуп ҳмилициа ишоу. Амилициа хьысҳауп. Уа, амилициа уақәгәыӷымзар дышьҭалан дыцәоума? Уара ухы уақәгәыӷыр, ухы уԥхьаӡароуп, аамҭа убыс иҟалеит, ибзиаӡам, аха убыс иҟоуп. Уи абџьар, азакәан актәи аԥхьара ирыдыркылахьеит, аҩбатәи, ахԥатәи аума, нас шаҭаху, иаҭаху аԥсахрақәа ааҵаны ирыдыркылааит, ипозакону. Иаҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡоит. Зегьы акоуп. Нас ари знык ирыдыркылахьазар, ушьҭа дальшегьы апродолжение ҟалароуп. Марина, ишәынхеит. Абра ҩбаны ҳаиҟәшазар иаҳҳәап, аӡәы абџьар аҭахӡам, арыҭарагьы ҳәа иҳәар, ҳара иаҭахуп, ҳаихеиԥш зегьы иҭахуп ҳҳәеит, ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳкультуроуп. Абри 1960 шықәсазы убри аҩыза акультура дуӡӡа ҳаман, ахәыҷы Бель, Џьорџь Бель ҳәа дыҟан, аубыхцәа дрылан дахьаауаз ҽыла, абџьар имаӡамызт, уи дыԥшыхәҩын, иара аӡә дихылаԥшуан, егьиуан, аха абџьар имаӡамызт. Ахәыҷы дыҩуа дишьҭан, ахәыҷқәа ҩуа ишьҭан, ахаҵа абџьар зыҟәным ахаҵа дыжәбо ҳәа џьашьаны. Убыс рҩуан, ахәыҷқәа инадыркны еибашьцәоуп, абџьар куп. Ҳара убысҟан 60-70 шықәса ҳаибашьит, аҳәынҭқарра ҳамаӡамызт, адунеиаҿ зегь реиҳа еиӷьыз аҳәынҭқарра ду Урыстәыла абџьарла зегьы иреиҳан убысҟан, Париж инеины иааз ракәын. Абанҭ ҳарҿагыланы ҳаибашьит, аҳәынҭқарра ҳамамкәа, ҳачиновникцәа, амилициа, абри апрофессионально ҳазегь ҳапрофессионалцәан, ҳазегь аибашьра ҟазацәан ҳажәлар азыҳәан. Абри аибашьра ашьҭахь, ишышәҳәаз еиԥш, амилициа акәызма ҳажәлар аанызкылоз? Игәарҭахеит адунеи аҿы азин ахьрырҭаз абри аныҟәгара, уголовное преступление убысҟангьы иаҳа имаҷхоит, 1900 шықәсагьы аныҟәаҩцәа убыс рҳәон, уара, Кавказаа ҳазегьы, аԥсуаа зегьы, рызегьы абџьар ныҟәыргоит, ашәақь, атапанча, аҳәа, аҟама, аԥса иҟоу зегьы ркуп. Уголовных абри ашьауӷатә ашьрақәа маҷуп ҳәа иџьаршьон. Иазыҳәаноума Аԥсны измаҷхаз? Исҳәоит сара измаҷхаз, мамоу, иахьагьы саҭашәымҵан, абри иахьа ҩынтә-хынтә азҵаара ҳҳәахьеит, ажәлар аиҳабыра рыгәреибагара азыҳәан иҳалырхуама, иҳамлырхуама, уаҵәы иҟало аиҳабыра зусҭцәада, иааиуада атәым дааин, атәым даныҟаз иҳамихуан. Изхысҳәаауа, ҳара, сара Коӷониак дысшьып, анцәа умҳәан, аха сара убри, хымԥада абри ацәгьа ҟазҵо дааннакыло дҿынҳәоит, баргьы абџьар шбымоу аныбдыруа, бхаҵкы Елеонора ҳаибацәажәоит. Ну, ари афилософиала Аԥсны ацәгьаура ыҟамзар акәын, абџьар ахьҳамоу. Елеонора, даҽакгьы сҳәоит, уи философиаӡам, иаҳҳәап, бабду Ҟача. Виновный народ рҳәан абџьар аԥсуаа анрымах. Ус абџьар далахәмарӡомызт. Абџьар дызцеи? Мамоу, актәи аибашьра ашҟа дызцеи? Убысҟан абџьар анаҳхырх, ауаа ахалаҭ еиԥш иҟалеит абри акәымжәы маҭәа. Актәи аибашьра ашьҭахьоуп абри аҩбатәи аԥсуа маҭәа ҳазҿу, это френч, аибашьра актәи аҟынтәи иааргаз ауп, даргьы аԥсуаа абри аибашьыга маҭәа рыԥшааит. Убысҟан азин рымаӡамызт, ихалаҭхеит абџьар. Гәлиа Дмитри астудентцәа ирасҳәоит, абри аҵара ашҟа данцоз ушьҭан ашәақь аныҟәгара азин соуеит ҳәа, убригьы игәы иҭан. Убри иоурыз, нас аҩышьагьы ҵон, аха амни аибашьра ицаны иааз убырҭ азин роуан абџьар аныҟәгара. Изхысҳәаау, ари акультура ду ҳаман, абри акультура ду дырҩегь ҳгәалаҳаршәароуп. Насгьы ҳара аҳәынҭқарра зхы иақәиҭу аргыларазы, зхы иақәиҭу, зхы иақәгәыӷуа, ахақәиҭра акәӡам, ахақәиҭра уи акоуп, иҩбоуп, аха ахақәиҭра аҵкьысгьы абри аҭакԥхықәра ду, абџьар скыми, са схы сақәиҭми, Ухаҵкы ҳауа ауаҩы думацәажәо, изхысҳәаау, убри аҭакԥхықәра ҳаур, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ҳауеит, зхы иақәиҭу ауаҩы дынҳау. Абџьар имхын дрыцҳаны инапқәа ырҵәины даныԥхьалак, уи аҳәынҭқаррагьы изныҟәгом, ҳаргьы ҳрықәгәыӷуа ҳаҟаӡам, Елеонора. Изхысҳәаау, убри акызаҵәык изхысҳәаауа, ҳара хыԥхьаӡара дук ҳаманы, ар анеиҳартәу ҳамаӡам, ҳазегь, ҳхацәа зегьы еибашьцәазароуп, аӡӷабцәагьы хысшьа рдырзароуп Израиль еиԥш. Ауп, ус иҟазароуп. Абџьаргьы ҳамазароуп. Зегь Камаҷыҷраа ракәзароуп. Еиҭах сызегьы ишьҭхуп, уажәы нас аҩны, абра Аполлон иҳәеит, аҩны аб иҳәозароуп, ан илҳәозароуп, да, ирарҳәозароуп. Уажәы ааигәа Лиониа Еник ҳәа ҳҩызак нас натиурморт ҳәа изышьҭоу ықәиргылон. Ҿырԥшыгас иаазгоит, 12 маҭәар, амузеи аҟынтә иааиган 12 маҭәар, нас акыцлых, ауарҳал, абас аԥсуа натиурморт ҳәа иқәиргылеит. Ахәыҷқәа ан абас, 15-ҩык раҟара аԥсуа хәыҷқәа, иареи сареи уа ҳгылан. Абри иахьӡи сҳәан, ирыздырӡом, ари иахьӡи сҳәан, ирыздырӡом, ари иахьӡи сҳәан, ирыздырӡом. Иахьӡу рыздырӡом. Иахьа уи иара убрахь сгьежьуеит, абџьар ахь, уахь сагаӡом, бымшәан, абџьар ахь сгьежьуеит. Аԥҟарақәа роуп. Аиеи. Иахьа убас иҟалеит, аҳазырҭ, сара иахьынӡаздыруа, ара издыруа тоуп, аҳазырҭ аԥҳәыс дахькьысыр ҟалаӡомызт, хьымӡӷ дуӡӡан. Иахьа, избанзар, ауаҩи аԥхьан ашьоура шәҳәон. Акыкахш заҵәык ауп абри ашьахә зшәар зылшо. Амна ҳазырҭ наган ишԥакыдырҵеи? Сара еилыскаауеит уи ҟазҵо, бзиа ибаны, ҳаԥсуа маҭәа цәыраҳгоит ҳәа. Аха ирыздырам. Амни абџьаргьы зыҟәынҵанагәыз ҳәа ихысуа, амни аҳазырҭ ҟазҵаз лашьа иоуп, уигь ҳа ҳхәыҷы иоуп. Избанзар, избан дхысыр шыԥшӡам издырӡом. Аполлон еиԥш иҟоу, слыкәыхшоуп, хьӡы бзиала еиԥш иҟоу, абас иҟоу ауаа аларцәажәалатәуп. Ацәамаҭәа, ахымҩаԥгашьа. Сара агәра ганы сыҟам, саҭамыз, заҟаҩ рабхәарааҿ ианнеилак ахымҩаԥгашьа рдыруа. Заҟаҩ аныҳәарҭаҿ даннеилак ахымҩаԥгашьа идыруа. Абыржәы, ну, саҭашәымҵан, амцхә созаҟап, аха ахәыҷы асахьа ҭылхуан, анцәа рныҳәара иазкны адипломтә усумҭа лымоуп. Ну, ибзиами, нас, анцәа рныҳәара ҭылхуеит. Аха еиларԥаҭаны илыргылеит акомпозициаҿы, избанзар илыздырӡом уи аԥсуаа ҳҿы ишканону. То есть аԥсуа ҳкультура раҳәазар ахәыҷқәа ишьҭрымхуа акәӡам, ираҳамҳәаӡеит. Дара гаӡаны акәӡам, ани аԥҳал шахьӡу, ари агәыгәым шахьӡу, ани акәман шахьӡу раҳамҳәаӡеит. Ирыздырӡом. Иҭабуп идуӡӡаны шәпозициа, ииашаны исзеилкаазар, иҳахәаԥшуагьы нас алкаа ҟарҵо џьысшьоит, аԥсуаа традициалагьы абџьар ныҟәыргон. Еибашьуазгьы аныҟәгашьа рдыруан, ишәарыцозгьы пату ақәырҵон. Иахьа ҳара иаҳҭаху аԥҟарақәа аус руа. Ишақәнаго, абџьар иахьахәҭам иҭымҟьо, ашәарҭара ҳара иаҳзаанамго. Ҳменталитет иақәшәо азакәанла ҳадкыланы азакәан ақәныҟәара. Убри азакәан ҳнықәныҟәар, иҟалап абарҭ ацәажәарақәагьы маҷхар. Иҭабуп идуӡӡан. Иҳәеит, автомат, аибашьыга, ауаҩшьыга ҵасӡам шәарыцара агара. Ашәақь ауаҩы дызлоушьыз шәарыцара угар ҟало? Ачараҿгьы убасгьы иҵасӡам. Абри аџьаԥҳаны рацәаны иман дцеит, иҳәеит, ну, вы вдумайтесь. Иҭабуп идуӡӡаны шәахьааиз, шәгәаанагара ахьышәҳәаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара». Ҳашәзыԥшуп, ҷыдала ҳара ҳдырраҭара иахәаԥшуа, иааиуа аԥшьашагьы уи мҩаԥигоит Левон Галустиан. Уахазы иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиаразы.